ase ebunge eyio ya Kitutu Chache North, omogaka Joseph Omwenga Araka korwa ase ekenyoro kia Mwamuri ya kabere ime ya Kiareni, Marani ebunge eyio nigo anyare koba kagwesokia nere na korwa okoboria gochia ase baria bonsi bare nokogania okuya gwesokia na komokonya goikerania okoagacha enyomba engiya eyio erache koenekia komenya ere amo nabana baye abwo omorugi oyo anyarete koba gakomotigera bare abake ase bono atwarire omochando bw'okobakinia goikera boniga. Nomogaka Joseph Omwenga korwa ase ekenyoro gia Kiarini Gesangora egotoka ime eward ya Marani ime ebunge ya Kitutu Chache North. Gakoboria omogavana bwe county ya Kisii omosike Paul Simba Arati na onde bwensi boigo ore nomoyo bw'ogwancha komororera amaabera abamwagachere enyomba. Inche bono emechando yane timbwati nyomba ase nkorara, yomanyete ase imenyete, abana aba natigeretwe bare abake, na tindi buna nabakinire bono gaki timbwati bokong'u bonde, timbwati monkonye. Omogaka oyio boigo omorogi oye asirete emiaka emenge yaetire, na gotiga abana abake, nigo akorora buna nonya nokoira abana aba esukuru, nabo egokonyora endagera bakoria, nigo yamobereire ase akong'u. Inche bono buna iga timbwati ase nkorara, naende abana bane nabakinire, naende chinda chiabarire, gaki timbwati inchera ende mabera naachwo. Lakini rende nabakinire abana abanene bare na enyomba timbwati amenyete ase emechie y'abanto. Inche bono abana bare timbwati basi rende nkobasomia isiko bare, gaki rende amang'ana ayio ninki morarore amabera aya. Ase abwo naborire onde bwensi oraigwe eriogi riaye na komorora amaabera, anyare koba gakomokonya. Aye bakora nonye nase okogongo iga, otare gwancha oche ong'ang'achere enyomba yoka, ekiagera tindochi ase nkorara, simba, gaki gaki ancha onkonye. Oripoteria Getembe TV korwa ase ebunge ya Kitutu Chache North ime eward ya Marani, inche Lilian Moraa.